Ja, Gunnar, það er ekki alveg svona ákjósanlegust úrslitin í fyrsta leik en margt gott samt að mikla framfæri fannst mér sjá. Ok, já, ég veit svo sem ekki þeim framfærin er en ég var gríðalega stoltur á liðinu mínu. Mér fannst, svona, við vorum svolítið svona shaky fyrstum 15 mínútunar og þeir gerðu bara vel og var aðeins að hóta okkur hérna og við veitum að það gera svolítið ódýrt markana í byrjun og það er svona, við svona fáum svona smá hroll af því en svo finnst mér bara að koma meira og meira inn í þetta. Við spilum svona það sem ég var búin að biðja að gera og þeir líðu greinlega vel í því og við byrjum að láta boltan ganga og við vorum bara með heilmikið possession hérna og óefnir, við sko náum að koma tilbaka, sína karakter og jafna og svo fáum við hana skalla í slána eftir það, þannig að við vorum alltaf líklegir og svo bara fannst mér sko fyrst hvað bara þangað til að marki þeirra kemur basically auðvitað þurfti að vera eitthvað skrými frá 30-35 metrum eða hvað þetta var svo þeir myndu komast í leikinn og það var fyrsta skoti þeirra í seinna leik á leikinn eða á marki þess að þetta er gjössanlega galið og bara svolítið típist fyrir lið sem með lítið sjálfstraust og áður þá voru búin að fá og skapa okkur komast í mjög góð tækifæri til að skora hérna en það er svona datt ekki aðeins með okkur og þetta er bara svona ekta svona fyrir lið sem með lítið sjálfstraust að þetta er datt ekki aðeins með þeim og það er bara núna jobbið mitt að reyna að fá sjálfstraust í liðið en ég get ekki annað að vera stoltur af þeim og ég held að þeir áttu sig það sjálfir og þeir áttu bara skilið miklu meira úr þessu leik og það er bara áfram gakk í þessu sko. Það er ekkert annað og það er eins og þú segir sko, og þetta var algjörlega gegn gangi leiksins að fá þetta mark á sig. Njarðvíkingar voru mjög hættulegir og Ómar til dæmis gríðal óheppinn hana þegar hann einnum móti markmanni að bara skópla yfir. En eins og þú segir, margt gott og svo náttúrulega missiði mann út af. Það var eiginlega, hafði mjög mikið að segja, myndi ég segja. Já, við vorum í góðu mómenti þannig að fyrir það. Ég svo sem sko veit ekkert svo sem hvað er gerum. Ég með sýndist bara hreggi verið að fara og reyna að ná í boltan en hvort það sé að fara eitthvað í mannin eða hvernig, ég veit ekki hvernig það enda þannig, ég sá það svo illa sko. En ef þetta var allir bomba í kringum þetta þá var hann örgulega reynda bara fiskan út af en ég veit ekki hversu mikið þetta var. En þú veist, hreggi var frábær í þessu leik fannst mér og ásamt öllum öðrum hérna. Mér fannst bara geggja þeir og þeir áttu skilið meira úr þessu. Og tala með færinu Ómari, það er svona augljóst að hann með lítið sjálfstraust en ég sá nákvæmlega hvað hann var að gera þarna, hann feikaði markmann til hægri og ætlaði að setja til vinstri og hann hefur skorað ef hefði ekki bara skoppað hans boltinn í leggin á hann sko. Þannig að þetta er ekki hann að skjóta yfir, þetta er meira hann fekk boltann í sig, þannig. Boltinn bara bánsaði illa fyrir hann? Það er bara nýtt. En þá er það bara stórleikur í næstu umferð, Grindavík. Og það er þá bara þrjú stig. Já, það er ekkert annað. Ég mun, þetta er derbileikur ekki og hérna, og ég elska derbileiki og við bara ef við höldum áfram þessari vinnu sem erum að gera hér og á þessu stutta tíma, þeir eru greinilega mjög tilbúin í þessa breytingar sem ég er að gera hérna og ef við sýnum svona leik aftur og höldum áfram byggjum þetta sem erum að gera hérna, þá kvíði ég ekkert framhaldinu, alls ekki. Sammála því. En hins vegar að fá tvö mörk á sig upp úr föstum leikatriðum, það er kannski svolítið áhyggjuefni. Já, við tölum að fyrir leika, við ætlum að reyna að stoppa það út að það hefur verið stundum auðvelt að skora á okkur þannig og hérna auðvitað fyrsta marki Rafa þarf að gera hans betur þar náttúrulega, það er ekki að kasta yfir hann finnst mér og svo náttúrulega bara seinni var náttúrulega voru komið eitthvað skiptingar og einu færri, þetta var eitthvað smá róta og svo skilur hann að þú veist, kannski við erum bara að fara yfir það, ég veit ekki alveg hvað gerist þar skilur en við bara munum nota núna vikun í það að undirbúka fyrir næsta leik og það er bara svolítið áfram gakk í þessu bara, það þýr ekki annað. Því líst vel áfram aldrei bara? Já, ég kvíð engu, ef við spilum svona áfram og ég get byggt vona þetta sem við erum að gera hérna, þá kvíði engu, ekki neginn. Gangið vel og takk fyrir spjallið. Takk fyrir að kalla mér, sömuleiðis.